No sé si me conocen y bienvenidos a mi canal. Hoy, como ven el título de ahí, que aún es slime y voy a tratar de colorearlo. Bueno, van a necesitar un bol, cuchara, plasticola, y a esto le voy a sacar el color. Y a esto. Y el activador. Así que comencemos. Vamos a hacer lo principal. Vamos a hacer esto y vamos a cortar esto. Bueno, yo le dejo así. Después le saqué este cosito, le saqué ahí. Bueno, ahora voy a tirar la tícola. Le puse solamente el color. Esperemos que quede en rojo. El gusano se me va, Espera un rato. Bueno, listo. Ya le eché todo. Para que vean. Vamos a como que va quedando. Ya lo batí. Voy a agarrar agua para por el hombro. El agua para que el slime no se abra. Al último volví a agregar un poquito más de color. No. Hay que esperar a que se haga burbujas. Cámara rápida. Cámara lenta. Rapidísima. Arre. Para agarrar el activador. Voy a echarle de a poquito. Bueno, me puse esto, si no me molesta. Vamos a poner el slime.
bueno, no importa. Igual esa bici. Esto no es mío. Un poquito. Todos me vienen. Esta porque si le agregamos muy poco y aparte la boto mucho. Bueno, ahí va saliendo. Aguanta. Esperen que me despegue todo. Bueno. Quedó un color de chicle, quedó. Ahí parece un rosa, pero acá es un color chicle.